Tere õhtust, head vaatajad! Rahva advokaadi saade jätkub ja jätkame samal teemal, millega lõpetasime eelmine kord. Õieti küll nüüd tuleb fikseerida, et ennustused eelmise saate lõpus selle kohta, et kui me järgmine kord eetrisse läheme, on meil olemas uus Eesti Vabariigi president, see on täitunud, see on proua Kersti Kaljulaid. Aga meie teema ei ole niivõrd presidendi võim Eestis, vaid me ikkagi jätkuvalt tahame rääkida demokraatiast ja selle võimalikust kriisist. Juhan Kivirähkile ja Ahto Lobjakale tahaksin ma nüüd lugeda ühe lõigukese ühest dokumentist ja küsida, et mis aastal see dokument avaldati ja kes olid selle avaldajad. Eesti ühiskond on jõudnud poliitilisse ja sotsiaalsesse ja eetilisse kriisi. Võim on rahvast võõrandunud juba sellisel määral, et rääkida tuleb kahest erinevast Eestist. Alates 1995. aastast ei ole rahva hinnang poliitilise olukorrale olnud nii negatiivne, kui see on praegusel hetkel, mil 73% on rahul olematu. See on sotsiaalteadlaste avalik pöördumine Riigikogu valitsuse ja presidendi poole, mille sai kuulsaks pealkirjal kaks Eestit. Et selle 2001. aastal, kui tõesti riigivõimu usaldusväärsus oli langenud äärmiselt madalale ja kõikidele nendele sotsiaalsetele probleemidele, millele sotsiaalteadlased olid kogu aeg tähelepanu pööranud, tähelepanu juhtinud, ei olnud piisavalt jällegi riigivõimu poolt tähelepanu osutatud, et siis selline pöördumine sai kirja pandud. Ja selle tõttu siis pärast seda vallandus väga põhjalik diskussioon, kus siis arutati, et kas on siis kaks Eestit või kolm või neli või tuhat või miljon. Ja noh, midagi peab öelda, et avalikus diskussioonis kiputi mõnikord isegi seda naeruvääristama, aga tegelikult võeti ikkagi ka peaministri poolt vähemasti sotsiaalteadlaste delegatsioon vastu ja arutati, et mida siis nüüd peaks tegema. No ma küsiksin, Ahto, sinu käest. Kui aktuaalne tundub sulle täna niisugune tekst? Mis on muutunud? Ma arvan, et muutunud on teatud mõttes ajastu. Ta selle teksti, ütleme, sotsiaalmajanduse analüüs kindlasti on pädev. Nii kiiresti ei muutu üheski ühiskonnas midagi, rahuaegadel vähemalt. Aga selle sotsiaal- või ühiskondlik poliitiline kontekst on muutunud ja veidikene frivoolselt sellele asjale lähenedes, siis kui ma kuulsin aastat 2001, siis mulle tuli kohe meelde asjaolu, et paar aastat hiljem oli meil võimul Respublika, kes tuli ja sellise ümberaaramismanöövriga võttis selle rahulolematuse ja tegi sellest sotsiaalmajanduslikust probleemist, noh, kuidas öelda, loosungistas ta ära ja tegi sellest poliitilise relva. 2012 oli meil teine selline või järgmine sellise, ütleme, protesti tõus. Nüüd juba madalamalt asemelt kõik, kes sellega tegelikult ei olnud enam sotsiaalteadlased, eks, aga ta oli selline, ütleme, noh, mingi taaskehastus, mingi sarnasest impulsist, mis juhtus 2-3 aastat hiljem me näeme, no mõnevõrra nüüd teises ulatuses ja pinnal, aga me näeme, et paremalt haarab jällegi ümber midagi, kes selle pöörab selle sotsiaalmajandusliku probleemi ja nüüd ka demokraatia probleemi pöörab millekski palju lihtsamaks, antud juhul immigrantide ja võõravastaseks vihaks. Ja ma ütleksin, et see on muutunud, et sisuliselt olukord, oluliselt sotsiaalmajanduslikus plaanis on sama, aga see, mida me näeme siin, oleme näinud viimased 15 aastat, on kui lihtsalt selline asi satub poliitilise manipulatsiooni ärakasutamise objektiks ja kuidas need mehanismid üldiselt ei muutu, muutub ainult see sisu, eks, mis sinna lükatakse, see padrun, mis trummisse läheb. No tuleme natukene veel, toome veel teise dokumenti siia juurde, millega te olite juba mõlemad seotud. See oli siis Harta 12. Ja novembris 2012 kirjutas tolleaegne peaminister
Andrus Ansip. No ja mis vahet siin nii väga on nende kahe dokumendi vahel, see, mis oli tookord kaks Eestit ja nüüd harta 12. Noh, tõsi, mõningad nendest, kes tolle ajal kahe Eesti dokumendile alla kirjutasid, nemad on nüüd kolinud teisele poole ja vastupidi, aga noh, lõppkokkuvõttes muidugi piisab ju sellest, kui nimetatakse poliitikuid või osasid poliitikuid poliitilisteks värdjateks, siis ei ole ju mõtet selle dokumendi üle pikalt arutada. Mäletatavasti sellise kalambuuri lubas endale kirjanik, teadlane ja endine rektor Rein Raud. Ja seda ära kasutades ütles tookorne peaminister, et, noh, et siin ei ole midagi eriti arutada. Kuigi ta ütles, et jah, muidugi dialoogi peaks süvendama. Oli möödunud taaskord, ütleme, 10 aastat. Mõtelge, kui pika aja jooksul me sisuliselt ikkagi tõesti ühedest ja nendest samadest asjadest siin samas Eestis räägime. No siin kohtuvad kaks asja, eks? Objektiivsed asjaolud. Eesti ei ole Münchhausen, kellel oleks võimalik ennast soost kas või 25 aastaga välja tõsta. Teisel pool on ootused loomulikult, mis lähtuvad hoopis teisest kriteeriumidest ja üha globaliseeruvas maailmas avatud piiridega me näeme elus Soomes, Rootsis nii edasi. Eks? Ja vahepeal on tehnokraatia. Mm-hmm. Ja see, mida me siin kuulsime Andrus Ansipi tsitaate nii edasi, see on tegelikult sama, mis juhtus aastal 2001-2002-2003. Tehnokraatia ütles, jah, mingid korrektsioonid viime sisse, aga põhimõtteliselt on tegemist küsimusega, mis on olulisem, põhimõtteliselt fundamentaalsem kui kõik see, millest te siin räägite, see on riigi ehitamine. Just. Ja see on see selline pärast asjadest reformierakonnik dogma siia maani ta on, eks, et me ehitame teile riiki, riik on üha parem. Teostage ennast, millele te kurdate, et ärge vaadake noh, nii-öelda mitte tähtsaid asju. Eks. Ja kui me nüüd noh, need kolme pinde üritame võrrelda, siis teatud legitiimsus on ju kõigil. On ju selge, et ilma toimivate struktuuridetta, kas või ma ei tea õigus korrata, meil ei oleks mõtet rääkida siin mingisugusest võimalusest elu parandada kas või sotsiaalmajanduslikult. Ise küsimus on see, et kuidas need asjad doseeritakse ja kui sõltumatuks negatiivses mõttes on meil kujunenud poliitiline sfäär. Ja siin on tegelikult probleem. 2012 oli ehk lähim ja koht, kus nii-öelda kodanikuühiskond jõudis võimule nii lähedale, et võimul oli ebamugav. Aga siis ka avanes, minu arvates see tehnoloogia või poliitilise tehnoloogia platform kogu enda noh, koleduses, võib-olla tehnokraatlik nägemine kogu enda koleduses. Sisuliselt, mida Andrus Ansip ja minu arvates isegi veel rohkem teatud mõttes lahkunud president Toomas Enne Kilves ütlesid kodaniku ühiskonna kohta või vabakonna kohta, mis on minu arvates vale termin, on see, et nad on üks riigi seisustest ja seisku teistega võrdselt ja ärgu öelgu midagi, mis noh, ütleme niimoodi, ei kuuluks arutamisele. Tegelikult meie vaatepunktis, kes me 2012 alla kirjutasime, ma arvan, et me nägime asja teistmoodi, vaba kodaniku ühiskond on tegelikult see, millele kõik on ehitatud, kõik muu on ehitatud. Mitte, et meie oleksime esindanud monopoolselt kodaniku ühiskonda, aga kui niipea kui kodaniku ühiskond muutub üheks seisuseks, siis midagi katastrofaalselt valesti või ligi katastrofaalselt valesti selles riigis. Sellist asja Suurbritannias, Ameerika Ühendriikides, Prantsusmaal, Saksamaal ei saaks juhtuda. Rahulolematuse näitaja võimude tegevusega on loomulikult selline tsükliline fenomen, mis liigub nii-öelda valimistest valimistesse ja muutub, aga jah, sellised kaks Eestit ja harta 12, need ikkagi tabasid mingid selliseid ühiskonna sügavamaid madalpunkte või kriise, mis noh, ei ole mitte vasta nüüd rahulolu näitajates, vaid kõigis nendes ühiskondlikes probleemides, mis meil nagu päevakorras on. Ja kui tõesti kaks Eestit selle paatus oli nagu suunatud just nimelt selle ühiskonna sotsiaalmajanduslikule lõhestumisele, siis noh, see valelik poliitika ja harta 12, noh, harta 12 välja toodud ettepanekud on ju suunatud konkreetselt selle otsustamismehanismi, demokraatliku otsustamismehanismi korrastamisele. Et tegelikult probleem ongi ju selles, et ükskõik missuguseid probleeme me ühiskonnas lahendame, probleeme tekib alati ja neid on tarvis lahendada, aga neid ei saa lahendada voluntaristlikult, vaid neid peab lahendama kõikide ühiskonna jõudude koostöös, mitte nii, et kogu riiklik tarkus on koalitsioonis ja opositsioonis istuvad ainult lollid, rääkimata veel vabakonnast, kes ei tea üldse midagi. Vaid et tuleks mobiliseerida kõik ühiskondlikud jõud. Ja nii nagu pärast 2001. aasta kahte Eestit hakkas ju vaikselt asi kerima, no üks asi on see, et Respublika kasutas seda oma kampaanias ära, aga 2001 sügisel ikkagi
väga oluliselt võib-olla see sama fenomen mõjutas, et presidendiks valiti Arnold Rüütel. Arnold Rüütli ja siis Aadu Luukase koostöös loodi ühiskondliku leppe sihtasutus, hakati ette valmistama riikliku arengustrateegiat säästev Eesti 21. Nii et tegelikult mingisugused sammud selleks, et ühiskonda tasakaalukamalt arendada, nagu Arnold Rüütli selline leitmotiiv oli, et ühiskond on kreenis ja tuleb kreenist välja tuua, et need asjad nagu toimusid. Noh, nagu ka nüüd pärast Harta 12 ja jääkeldrit tuli rahvakogu, tehti ettepanekud riigikogule ja mingisugused kosmeetilised parandused seadusandluses võeti vastu, millega nüüd on lihtsam erakonda luua. Reguleeriti natukene seda rahvaalgatust, eks ole, mida saab esitada siis riigiga läbivaatamiseks, aga muidugi põhimõttelised sellised mehanismid, mis tagaksid selle süsteemi tagasiside ja toimimise, et need ootavad veel realiseerimist. Ühiskondlik süsteem ei ole kunagi täiuslikus tasakaalus, vaid ta on kogu aeg vajab nii-öelda reageerimist ja paikapanemist. Ja noh, võõrandumise fenomen ongi selles, et need struktuurid, mis siis ühiskonda korraldavad, need jäävad nagu kapselduvad olemasolevasse kinni, püüavad seda säilitada ja ei reageeri muutuste vajadusele. See on üsna loomulik käitumisviis, et kui sa oled kuskil paigas, siis sa ei taha, et sinu paati kõigutatakse, aga paratamatult demokraatia paat kõigub kogu aeg. See sama paadi või laeva kujund on meil ju Lennart Merilt, kes armastas öelda, et väike laev pöörab kiirelt ja suur laev pöörab suurema raadiusega aeglaselt. Kui väike laev pöörab kiirelt, siis ta on kreenis. See on igaüks, kes merel on käinud, teab seda, et on võimatu pöörata kiirelt ilma, et sul... Et selles mõttes... Võib uppiga minna, aga no uppi pole me läinud, aga teatud mõttes on paratamatu, et on rahulolematus, et demokraatia Eesti sarnases ühiskonnas saabki olla ainult agooniline teatud mõttes. Aga kus on oht, ja mõtlesin, et rõhutan seda aspekti, veel on selle tehnokraatliku mõttemalli, ma ei oska öelda nüüd, selles, et see mõttemall võtab endale kõik selle, mis on tegelikult peaks olema avaliku debatti aines. Ma olen avaliku debatti suhtes ise suhteliselt skeptiline, vaadakem seda kas või mida ma üritan öelda, on see, et kodaniku ühiskond ei ole rahvas. Eks? Kui kiiresti muutuvad rahva eelistused kriisides, see sama ma tulen 2015, järsku on meil uuring, mis ütleb, et 63-64% inimestest kardab kõige rohkem Eesti jaoks ohuna või näeb kõige rohkem ohuna immigrante. Venemaad kardab järsku 24%. Meenutab mulle seda 25 aastat tagasi tuntud loosungit, et sööme kartuli koori, peaasi, et olema vabad. Eks? Need asjad muutuvad kiirelt ja see on õppis teine tasand ja ma ei ole kindel, et selle tasandiga ongi võimalik dialoogi minna pikas perspektiivis. Dialoogi on võimalik minna vabakonnaga, mis on kole sõnaga või kodanikuühiskonnaga, mis on juba organiseerunud osa sellest, mis on nii-öelda rahvaseks, avalikus. Aga, ja see on siis minu põhiline kriitika, see sama tehnokraatlik riik peab seda osa respekteerima. Ja olema võimeline sellega siis või soovima sellega dialoogi astuda, nägema seda enda kohusena. Ja meie tänane tehnokraatlik riik ütleb, teil on parteide konkurents, see ongi poliitika ja ülejäänu ei puutu asjasse, kuna ta on mitte konstitutsiooniline. Põhiseadus ei näe ette midagi muud. Ilvese vabandus selles ühes viimases intervjuus, mis ta on annud, oligi see, et jah, oli meil Harta 12, oli jääkeldel, oli rahvakogu, aga ma ju nägin, et põhiseadus ei näe ette mingisugust teist mandaati mingisuguseks teiseks sisendiks meie poliitikasse ja nii see jäigi. Me räägime ka sellest, millises vormis peaks siis saama avalikus või ühiskondlikud organisatsioonid, kodanikuühiskonna organisatsioonid nendes protsessides kaasa rääkida, et see ei ole ju ka midagi, mille peale me nüüd täna oleme tulnud. Et tegelikult see sama ühiskondliku kokkuleppe institutsioon või ka sihtasutus, mis loodi, see ei imetud välja ei Arnold Rüütli ega tema nõunike pastakast, vaid see tegelikult tuli just nimelt sellest pöördumisest kaks Eestit, kus oli ilusasti kirjutatud, et tuleb hakata sõlmima või looma tingimused ühiskondliku kokkuleppe loomiseks ja allakirjutamiseks selleks, et olukorda parandada, sai
ellu kutsutud institutsioon, mida rahastati sootuks kasinamalt, kui seda tookord ajakirjanduses reklaamiti, sest tõesti üheks selleks niisuguseks eestedajaks ja käilakujuks oli kadunud ettevõtja Aadu Luukas, kes tegelikult oli selle ühiskondliku leppe problemaatikaga juba ka eelnevalt tegelenud oma seltskonnaga. Ta oli ühiskondlikult aktiivne inimene ja selles mõttes president Arnold Rüütel ja Aadu Luukas ühendasid selles mõttes oma jõud ja ei saa ma muidugi märkimata jätta, et kõikide nende ekspertide hulgas, kes tookord ka selle ühiskondliku leppetemaatikat ja ka konkreetseid dokumente ette valmistama hakkas, nii nagu ka Eesti koostöökogu puhul ja veel väga paljude teiste analoogsete mõttekodade ja ka võib-olla sealt välja tulnud pöördumiste taga seisavad tegelikult väga suurel määral ühed ja need samad eksperdid, kes olid ja teadsid olukorda juba siis, kui oli aasta 2001, teadsid seda suurepäraselt ka 10 aasta jooksul, mis jäi kuni Hartani 12. Uuesti võeti see teema üles pärast seda liikumist ei valelikule poliitikale siiski tuli see nõnda nimetatud jääkeldri protsess, eks ole, millega ei olnud rahul. Just vaatasin tagasi vaatavalt, et Juhan, sina olid ka kritiseerinud, et ühiskondliku kokkuleppe sihtasutus tegutseb liiga suletult, et selle kohta informatsiooni väljapoole läheb väga vähe. Ma võin teile öelda, head sõbrad, et ma käisin ühiskondliku leppe teemadega läbi Eesti maakonnad 3 korda, kus juures erinevate teemadega, kus juures kutsutud olid nendesse ümarlaudadesse kohtadel nii kodanikuühiskonna organisatsioonid, kui valla esindajad, kui maakonna esindajad. Et minule ja nendele inimestele, kes koos minuga käisid ja olid eksperdid, olid need asjad nagu igatepidi selged. Me oleme otsinud vormi, me oleme isegi pakkunud välja terve rea võimalike vorme, aga ikka ei tule välja. Ikka siis järelikult see täidesaatva võimu ja võib-olla ka seadusandliku võimu, niisugune tehnokraatlik suhtumine, meie saime mandaadivalimistel ja meie otsustame, ei ole tegelikult mitte kusagile kadunud. Jah, tegelikult üks ole riik, ongi ju tegelikult ühiskondlik kokkuleppe ja ilmselt riigi ametlikud struktuurid tajuvad tõesti sellistes ettevõtmistes nagu see ühiskondliku leppe sihtasutus või koostöökogu tajuvad nagu teatud konkurentsi või oma õiguste kaperdamist. Ehkki need üritused on ju suunatud sellele just nimelt, et see kodanikuühiskond oleks kaasatud just nimelt riigi otsustesse, mitte et me tahaksime lisaks riigile ehitada veel mingisuguse oma juhtimistruktuuri. Seda väga kardeti. Jah, ja seda nagu kardetaksegi, aga jah, et mõelda välja selline mehanism, millel olid ka jälle, ma toonitan, harta nagu 5 ettepanekut, mille ümber hakkas käima arutelu rahvakogus, olid suunatud, et kuidas siis nii-öelda rahvaenergia kaasata riigi juhtimisse. Loomulikult riigi juhtimine on väga, nõuab väga spetsiifilisi teadmisi ja oskusi, aga see sisend, probleemid, mis inimestele muret teevad, mis vajavad lahendamist, seda saab ju anda ainult üks ole avalikus ise. Ja selle meie poolt valitud ja siis hiljem ametisse seatud valitsuse ülesanne on nendele väljakutsetele vastata, mitte esitada, müüa oma agendat siis valijatele maha. Ma vaataksin natuke jälle teise nurga alt sellele, millest Juhan räägi, ma põhimõtteliselt ei vaidle, aga mul on võib-olla teine tõlgendus hoopis natukene. Riik ei ole kokkuleppe mingis mõttes, eks ma tean, et see on... Jean-Jacques Rousseau. Ei, see on oma, et jah, terve mõtteradiitsioon, mis ütleb niimoodi, aga kui ma... keskendume natuke, mõtleme veidike teistmoodi, riike võib tõlgendada ka pärandina. Riik on see, mis meil alati on juba olemas. Ja seda me üritame siis nii-öelda tuleviku vastu tulles sellele tulevikule kohandada. Selle sama laeva metafooriga saame ka siin päris hästi hakkama. Keegi ei pane ju keset merd kokku mingit laeva. Meie mure on see, et see laev sõidaks ja keegi sellest ei saaks tükke ära või midagi sarnast, et ta siis põhja ei läheks. Aga ta on nagu ette antud. Ja siin on see
võib-olla see funktsioon, ma tahaksin täpsustada selle, ütleme, harta 12 selliste kodaniku ühiskonna algatuste funktsiooni. See funktsioon on legitimiseerida seda riiki, anda talle õiguspära niimoodi, et sellel olevad inimesed ja rotid ja nii edasi, eks ei läheks ta kallale, vaid sõidaksid kaasa omast vabast tahtest ja tunneksid ennast osalistana selles ühes suures ettevõtmises, kus nad tingimata pole kokkuleppelselt sees, sest et välja sealt on väga raske minna. Ega see ei taha ometigi öelda, et te tahtsite olla suuvoodrid? Ei vastu pidi, ma tahtsin öelda seda, et me üritasime seda heast tahtest teha, mida me tegime. Mitte öelda, et võtke see riik ja pistke endale see kusagile, vaid me tahtsime öelda, et see riik meie arvates võib põhja minna niimoodi või läheb igal juhul vales suunas. Ja, aga me ei tahtnud riiki ümber teha, eks? Seal oli muidugi jah, et pedikene lihvimate nüantsi, nagu hartas oli sees see väljend, et põhiseadus väline institutsioon, mis tõmbas tohutult ära seda tähelepanu edasi. Aga noh, see on ikkagi, see kasutati ära ja mis iganes. Aga see kui ma juttu on pigem selles, eks, et riik on midagi, mis on pärandatud ja mis peab siis proovima sõlmida kokkuleppeid järele tulevate põlvkondadega või ka olemasoleva põlvkonnaga. Ja see on väga keeruline tegevus. Ja seda ei, sellega ei saa hakkama ainult parteid ja tänases globaalses kriisis on see üha raskem erinevatel põhjustel, võib-olla me nende juurde ka tuleme, aga puht piltlikult selle laeva metafooriga nüüd lõpuni minnes, siis mis juhtus harta ja rahvakoguga, jääkeldri rahvakoguga oli see, et tehti selline päästepaat, sinna pandi see seltskond sisse, lasti vette ja rahvakogu juures juba siis lehvitati, eks nagu ütles Juhan, kaks kosmeetilist muudatust oli seaduses ja siis jäi see paat sinna horisondi taha. No sellegi poolest, eks ole, riik on ühiskondlik kokkuleppe, ehkki ta on pärandatud põlvest põlve. Minu arvates ühel presidendi kärajatel tegi tulevikuuri ja Guido Viik tegi väga hea ettepaneku, et iga 20 aasta tagant võiks toimuda põhiseaduse referendum. Et iga uus põlvkond oleks uuesti seotud nende selle ühiskondliku kokkuleppega. Ja tunnetaks ennast osalisena selles riigis, et ka meie oleme otsustanud, et me pole saanud päranduseks, vaid me oleme nüüd ka. Eks? Ma ikkagi vaidleks ühe kohaga. Siin on võib-olla nüüd, mina olen liberaal konservatiiv teatud mõttes, aga mitte sotsiaalselt, vaid lihtsalt võib-olla see poliitfilosoofiliselt. Nagu ma üritasin öelda, riik on selles mõttes pärand, et selle üle tuleb kokku leppida või oma, ühesõnaga, et legitiimsuse mõte, legitiimsuse nähtuse mõte on selles, et igal hetkel oldaks õiguspärasusega rahul, mitte ei mindaks võimalusega alati, ütleme, kas või 20 aasta tagant peale, et aga lepime järsku kokku hoopis milleski muus. Ma ei usu, et ühiskond niimoodi toimib. See pärand, ta ei ole tingimata väärtus, aga ta on ainukene asi, mis meil on, kas või need harjumused koos eladeeks. Ja see kokkuleppe, minu arvates seda mõistetakse valesti eesti keeles, see ei tähenda nagu uue dokumendi kokkuleppe sõlmimist, vaid vana ülevaatamist mingisuguse reservatsiooniga. Täiendamist. Et kas meie kokkuleppe püsib, võib-olla saaks niimoodi öelda. Aga mitte uuesti kokku leppida siin aasta või 20 tagant. Sest pidupäeva kõnedes armastavad kõik poliitikud ütelda, et riik on meie ühine looming, mida me iga päev koos ehitame. Aga no kui nüüd tulla veel selle laeva metafoori juurde, mis tegelikult mereäärse rahva jaoks ongi väga sobiv. Ja ma arvan, et see oli ka juba Lennart Meri ja küllap on seda ka hiljem olnud teisi, kes on kasutanud ka sellist metafoori, et kui laev hakkab sadamast välja sõitma, siis on peale selle, et ta on kenasti lossitud ja laaditud ja taglastatud ja kõik muu meeskond peal, peab teil olema selge ka sihtkoht, kuhu poole ta hakkab sõudma. Ja võt, selle sihtkohaga ja õigemini selle meretee maha märkimisega tundub, et meil on olnud suuri segadusi, sest kui ma nüüd olen lugenud, noh nii nagu teiegi kindlasti pärast seda, kui me oleme saanud endale uue presidendi, siis on olnud tavalisest rohkem juttu ka nii-öelda oma ametiajal lõpetanud presidendi tegevusest ehk Toomas Hendrik Ilvesest ja tegelikult Eesti Ekspress on meenutanud ühte sõnavõttu, mille pidas Toomas Hendrik Ilves 2001. aastal, ma arvan, et või 2002. aastal, ühesõnaga, ta oli tegelikult alles siis presidendiks saanud ja või vabandust, ta ei olnud siis veel presidendiks saanud, ta oli selle ajal, ei olnud muidugi. Välisminister, aga see kõne oli sotsiaaldemokraatlik. Seal need eesmärgid, mida ta pidas vajalikuks seada, olid just nimelt selle sotsiaalse võrdsuse ja muude taoliste probleemide tähelepanu suunamiseks mõeldud, samal ajal tunnistades, et on ju väga palju asju, mis meil kõik on hästi läinud. Nüüd, kui ta lõpetas oma ametja ja ütleb ta, et
et tegelikult, et see Eesti riik on liberaaldemokraatlik ja noh, jumal tänatud, hoidku jumal sellest, et siin toimuks nagu mingisugune muudatus. Nüüd on meil uus president, kes ütleb, et ta on oma vaadetelt liberaal konservatiiv. Ja nüüd sirvides väga lugupeetud Marju Lauristini raamatud Marjustini sajand, leian ma sealt noh, niisuguse mure, et heldeke, mis siis küll juhtub, kui Eesti ei pööra ära liberaaldemokraatliku arengu teelt, et tema oma ja oma kogemuse ja poliitiliste teadmiste juures on sellepärast väga mures. Ja siis ma küsin, et millal on saanud Marju Lauristinist liberaaldemokraat või on sotsiaaldemokraatia liberaalne demokraatia üks ja see sama asi. Kuhu poole me oleme tegelikult oma laevaga sõudnud? Liberaaldemokraatia on selle püramiidiga ka olumine osa. Ilma selleta ei oleks meil siin midagi. Mida ta lahti seletatult tähendab, nagu me möödunud saates ka rääkisime, demokraatia pool sellest sõnast ütleb, et võim on rahva käes. Rahva juurde tuleb minna seda võimu perioodiliselt relegitimiseerima, taastama seda õigust võimul olla. Need on valimiste, see on valimiste protsess. Liberaalne selles lauses ütleb, et meil on ühiskond, mis baseerub põhiõigustele, mis kuuluvad indiviididele. Kogu lugu. Minu arust meie sotsiaaldemokraadid ongi sotsiaalliberaalid, kus ole pigem. Ja ma arvan, et see on nagu päris hea, kui ikkagi ka sotsiaaldemokraatiat teostades ei seata esile nii-öelda selle kogu ühiskonda ei asetata nii-öelda üksikisiku üle, vaid ikkagi säilitatakse üksikisiku see enesemääramis ja otsustusõigus, et see on kindlasti oluline, aga jah, need sotsiaalsed eesmärgid peavad realiseeruma kuidagi teisiti, aga sellist nii-öelda Eesti suurt eesmärki või kuhu see meie laevukene liigub, et seda ma kindlasti ei seaks presidendi funktsiooniks, et see oleks küll väga ohtlik, kui president seda hakkaks tegema. Et president peab jälgima, et see laeva meeskond seal oma vahel väga, väga tülli ei läheks ja kooskõlastatult tegutseks ja võib-olla tõesti juhtima tähelepanu sellele, mis võiks olla probleemiks, aga noh, need see sisend ikkagi riigikogu ja valitsuse tegevusele peaks tulema ikkagi otse ühiskonnalt läbi nende probleemide, mis reaalselt olemas on. Võib-olla, et Eesti ühiskond on ka teatud mõttes ise reguleeruv ja asjad pole kõik igas. Ühiskonnad on ise reguleeruvad. Ja mõtlenki seda, et rohkem ise reguleeruv, kui me talle võib-olla nii-öelda õigust anname või tähele paneme või mis iganes. Ma olen mõelnud aegajalt selle peale, mida presidentilt loodetakse. Ja presidendi, noh, see ametikoht tihti tundub olevat meil vähemalt rahvasilmis kuidagi see, mida kunagi loodeti healt saarilt või healt kuningalt või tuleb keegi, kes saab aru otse lühiühendusena sellest, mis toimub peaks. Ja okei, noh, see on muidugi naiivne, aga kui vaadata, kui palju meil on riigis institutsioone, mis on nii-öelda tasakaalustavad, president, õiguskantsler, ombudsman, siin on meil riigikontroller, kes tegeleb sellega, eks võrdlikus volinik, tagastusse on ehitatud päris palju selliseid, noh, vähemalt potentsiaalselt tasakaalustavaid asju. Aga nad on ilmselt jäänud mingisugusteks sümboliteks. Seda küll, see on oht, aga nad on vähemalt olemas. Näiteks riigikontroller, see on teatud mõttes pateetiline, kuidas ta kurdab, et talle jäänta paari seda tuhandet eurot, et viia läbi audit näiteks kaitsehangete osas või ma ei tea, seal sisejulgeoleku hangete osas, eks ja nii edasi. Aga need inimesed on olemas ja riik on nad sisse ehitatud ja keegi vähemalt on mõelnud siis peaga ka, eks? No jah, ja võib-olla oleks ka hea, kui aegajalt keegi kõrvalt ka osutaks sellele, et head inimesed, te lugege, no kas või neid samu riigikontrolli materjale. Mul on väga selgesti meeles, et ma arvan, et see oli eelmise riigikontrolleri ajal, kui tehti ka väga tõsine sissevaade minu mõelest tervishoju ja kogu selle sotsiaalpoliitika valdkonda ja neid oli seal veel mitmeid. Nad selleks, et ennast kuuldavaks teha, on kasutanud sellist praktikat, see oli juba Oviiri ajal ja ma arvan, et see on ka nüüd hiljem olnud, et nad avaldavad selle materjali, mis nad on kokku pannud, nad avaldavad ajalehtide vahel, on üks eraldi lisana, mis see tähendab, et nad tegelikult maksavad selle kinni.
maksab riigikontroll selle kinni, eks ole ju. Ja kes viitsib sellesse süveneda, siis sealt saab väga palju informatsiooni, saab ka tegelikult väga huvitavaid arutluskäike, aga nüüd see lõplik otsustuse tegemine ühelt poolt ja teiselt poolt tegelikult ka noh, kellegi käest vastutuse nõudmine ei ole jällegi riigikontrolli pädevus selle ja kahjuks on see lause seadustesse nii sisse kirjutatud, sest nemad ei saa näiteks ka selged rikkumiste korral, nad ei saa pöörduda politsei poole, vaid see toimub ikka ainult vahendatult. No nad võivad rääkida majanduspolitseiga niivõrd kuivõrd seda me nüüd omaette üksusena üldse käsitame, aga sinna ta jääb, sellepärast, et kui nii-öelda uurimisorganid ei tõsta seda üles või kui minister ei ütle, et nii, nüüd tuleb asi käiku anda, ei juhtu mitte midagi ja riigikontroll konkreetselt ei ole selles absoluutselt süüdi. Aga siin on üks huvitav mõte või point minu arvates koorub lahti sellest näitest, et ajalehtede vahel avaldatakse. See on selline 90 aastate alguse impuls ja see kõik on sealt pärit ja ikkagi ehitatud algusest peale sisse ja ta on ununemas, aga ta pole veel päris kadunud. Ja ma ei tea, noh, see on muidugi nüüd nali, aga kujutage ette tuleksid kokku need indiviidid ükskord ja teeksid oma harta. Neil oleks päris... Ei, no need ongi, need on, eks ole, need institutsioonid, mis peavad andma riigi juhtimiseks tagasisidet. Sest tegelikult tagasiside tähendabki seda, et me õpime eksimusteks. See, mis valesti läks, tuleb teinekord teha õigesti. Kui me seda ignoreerime, et midagi läks valesti, ei õpi sealt teinekord paremini tegema, siis me teeme uue vea samamoodi. Ja riigikontroll tõesti esitab oma aasta aruande ju riigikogule, kes on valitsuse tööandja. Et tegelikult riigikogu peaks need asjad, mis riigikontroll esile toob, tõstma päevakorda ja nõudma nende lahendamist. Nii nagu toimub ka riigikogus igal aastal või no nüüd juba üle aasta inimarengu aruande nii-öelda avalik arutelu, mis võetakse kenasti teadmiseks, esitatakse toredaid küsimusi, öeldakse, küll on toreda asja, aga teadlased valmis saanud. Aga mingid järeldusi sellest ei tehta. Jah, on ette heidetud, et inimarengu aruande lõppu pole kirjutatud, et mida tuleks täpselt teha. Tõesti seda ei ole. See on ühiskonna üldine analüüs. Aga kui me lähme selle ühe dokumendi juurde, mis on ka juba üsna staasikas ja eakas, ehkki minu rõõmuks endiselt valitsuse strateegia dokumentide hulgas esikohal Säästev Eesti 21, siis seal oli toodud välja see teadmuspõhise arengu tee mudel. Et kui me ei suuda kõiki inimesi kuulata ja kogu vabakonda kaasata, siis vähemalt kuulame neid kohti, kus on olemas teadmine, eks ole, ülikoolid, eksperdid ja nii edasi. Ja seal tehti ka ettepanek luua riigikogu juures tuleviku komisjon näiteks. Et praegu ei ole riigikogus sellist komisjoni, kes tegeleks tuleviku vaatamisega. Igaeks tegeleb selle ministeriumite valdkonna dubleerimisega, eks ole, majandusega, välispoliitikaga, aga sellise tuleviku strateegiate peale mõtlemine puudub. No nüüd see arengu fondi kaotamisega siis seire üksus nii-öelda viiakse riigikogu juurde. Ma ei tea, mida see kuidas see seal tööle hakkab ja mis tulemusi annab. Ma loodan, et sellest saab olema riigikogu tööle abi, sest riigikogu liikmetel tegelikult on väga vähe sellist abipersonali, kes neid nii-öelda toetaks ja aitaks, aga... Kas see ei ole, jaskus sama, ma lugesin, ka augustikuus on välja antud, nägin seda kogemata ingliskeelses redaktsioonis, akt Eestis vastu võetud, mis loob foresight, oli ingliskeeles. No see tõlge on natuke naljaks, kus see tagasi... Ettevaade. Ma ei tea, mis eestikeeles võiks olla üldse, aga... Noh, jah, mingi prognoos, ettevaatus. Ja seal on siis kirjas, et meil luuakse selline asutus, kus on siis riigikogu kantsele juurde. Jah, aga seal on ka jällegi vastutav komisjon, on majanduskomisjon, mis tähendab, et juba see on, degradeerib selle üksuse olulisust oluliselt. Oleks meil olemas tuleviku komisjon, võt siis sobiks see arenguseire, et me tõesti vaatame tuleviku, sest arengufondi all see arenguseire osakond tootis tegelikult väga soliidseid dokumente, see 2018 ja arengustrateegiad ja et need olid väga mõtlemapanevad ja avardavad, et kui need oleks mingilgi moel võetud meie, ma ei tea, kas või koalitsiooni leppe aluseks oleks meil sealt toimuks natuke teistmoodi see riigijuhtimine. Aga vaadake on positiivselt. Kersti Kaljuleid on kindlasti inimene, kes sellised dokumente on lugema harjunud. Ise asi, kas ta nendega midagi peale oskab hakata, on... Ja. No tema positsioon, see amet, väga kõrge amet, mida ta nüüd Eesti Vabariigis täidab, seda muidugi võimaldab.
teiselt, kui ma mõtlen sellele konsultatiivorganile Riigikogu juures, siis võib-olla noh, on põhjus minu rikutuses, aga ma endale hästi ei kujuta ette, et noh, keegi keskerakondlane või reformierakondlane läheb tip-tip-tip, astub see tuksest sisse, ütleb, et teate, meie esimees tegi niisuguse ettepaneku, et me peaksime siin Riigikogus nüüd niisuguse seaduseelnõuga välja tulema. Mis te arvate, kas see on hea algatus või ei ole? Ma võin öelda vähemalt kaks reformierakondlast, kes mind ei üllataks sellise käiguga. Need on Igor Gräzin ja Rein Lang. No, seda on küll, jah. Aga muide, Kersti Kaljuleid oli määratud selle arenguseire nõukogu esimees. Oli, ma ei tea, praegu vist ei ole veel asendajat ka leitud, aga ta on kindlasti selle üksusega jah olnud. Tähtede seis on väga hea hetkel. Nii, aga tõuseks nüüd selle saate lõpuks veel kord sootus üldisemale tasandile ja me oleme näinud, et noh, siin Eestiski ei ole nagu suudetud leida seda võib-olla mõnes mõttes ka seda põhiküsimust, mis ikka kogu aeg neid vastuolusid tekitab. Me otsime seda täitevvõimus, otsime seadusandlikus võimus, otsime valimisprotseduurides, otsime sellest, et Eesti ühiskond ei suuda ikkagi formeeruda, ta ei loo neid niisuguseid vabakondi või kodaniku ühiskonnaorganisatsioone, mis suudaksid täiel häälel kaasa rääkida. Aga on, nagu ma eelmine kord ütlesin, üks saksa teadlane Wolfgang Merkel, ma ei tea, kas ta on Angela Merkeli sugulane või mitte, aga ta on tegelenud siis esindusdemokraatia kriisi uurimisega ja noh, tal on palju neid kaaslasi üle kogu maailma, kellega ta koos on kirjutanud, mõtelnud ja arutlenud. Ja tema on püstitanud ka sellise küsimuse, et kas kapitalism on võistlusvõimeline demokraatiaga. Et ma siin ennem saadet me rääkisime, et mitte siis vastuolus demokraatiaga, vaid et kas kapitalism suudab võistelda demokraatiaga või kas demokraatia suudab võistelda kapitalismiga. Et ta väidab, et need kaks süsteemi, üks majandustasemel ja teine ühiskonnatasemel on mõnes mõttes erisuunalised. Ma tahtsin öelda, et kui ma õieti aru saan sellest küsimusest, siis mida ta tahab öelda, see Wolfgang Merkel on see, et kas need kaks nähtust võiksid olla samas tiimis, tõmmata samas suunas ja koos võistelda selles mõttes. Nad ei ole tingimata isegi minu arvates. Nad ei ole antagonistlikud, kui kasutame marsi. Nad ei täida sama ruumi, nad tulevad eri suundadest, nad on eri asjad, aga nende kohtumiskoht on see, kus me elame praegu. See on siis kapitalistlik, demokraatlik ühiskond ja kuivõrd jah, siis kapitalismi mingisugused omadused või struktuurilised eripärad pikas perspektiivis võivad siis õnnestada või murendada demokraatiat või minu pärast vastupidi. Sotsiaaldemokraatiast meil jutsin varem käis, ja. See on murendanud kapitalismi natukene ja võib-olla mitte piisavalt teatud inimeste arvates. No see on omaette teema, aga vist mure on nüüd teistpidi, et kapitalism, no vaatame siin Panama pabereid ja ma nägin ühte täiesti uskumatut arvu, lugedes need analüüse, mis on, Eestis on see teema nagu ära kadunud, aga maailmas on 7,2 või 7,4 triljonit dollarit, mis on investeeritud sellistesse fondidesse, mis on täiesti väljaspool demokraatliku no, kompetentsi haldust, demokraatiku ühiskonna pilku. See on umbes 2 USA aasta eelarvet, kui ma jääksin. See on meeletu raha ja seda ei maksustata. See on kapitalism, mis on vaba. Ja. Ei, no Merkel loomulikult ütleb, et nad on ju suutnud 200 aastat koos eksisteerida mingisuguses kombinatsioonis kapitalism ja demokraatia ja on olnud paremaid ja on olnud halvemaid aegu. Aga üks asi, millele ka ta tõesti juhib tähelepanu, on see, et noh, need vastuolud, mis tulenevad sellest, et kapitalism on tõesti suunatud kasumi teenimisele, mille tulemusena ongi nii, et osadel kapitalistidel või inimestel läheb paremini, osadel läheb natukene halvemini. Demokraatia ütleb, et inimõigused ja kodanikuõigused kuuluvad kõigile. Siin ei ole küsimus selles, kas sa oled kapitalist või oled sa töövõtja või tööandja. Siin on teatud erisuunalisused olemas. Aga tema arvates nüüd pärast teist maailmasõda oli selleks niisuguseks amortiseerivaks õhkpadjaks demokraatia ja kapitalismi teatud mõttes vastuolude vahel just nimelt see heaolu riik,
Meie oleme viimasel ajal kuulnud seda, et no see heaolu riik on üks hirmus asi. Te nüüd ainult vaadake, mis toimub Soomes, mis toimub Rootsis, seal kõik kõduneb ja mädaneb. Meie, kes me arvasime, et seda heaolu riigi lõksu ei ole siin mõtet üldse minna, et me väldime seda, meie oleme käitunud õigesti. Aga samal ajal tuletage meelde, et tegelikult oli see ju tõesti juba keegi von Bismarck, kes hakkas Saksamaal heaolu ühiskonna peale mõtlema ja seda üles ehitama rahvusriigile toetudes. Nii et kas me ei ole mingisuguses järgus visanud ühe lapse veega välja, pidades silmas kas seda sama heaoluriiki kui eesmärki ja oleme saavutanud selle, et need, see tunnetus, et need vastuolud kasvavad järjest ja järjest, see ei vähene, vaid suureneb. No jah, tegelikult see rahvusriigil tuginev heaolu mudel kindlasti enam tänapäeva maailmas hästi ei toimi, sest et see tugineb sellele, et ühiskond on tasakaalus siis, et alati on rikkad ja vaesed, aga et on tugev keskklass, eks ole, et see hoiab ühiskonna tasakaalus. Nüüd on ikkagi maailmas olukord muutunud, me räägime globaliseerumisest ja meil ei ole enam nii-öelda rikaste vaeste vastuolu, vaid räägitakse sellest 1% ja 99% vastuolust, et see kapitali konsentratsioon on jõudnud sinna, nii eks ole, et on see Occupy Wall Street ja kõik need sellised fenomenid tekivad maailmas, et kuna enam see rahvuslik kapitalist ei ole enam rahvuslik, vaid globaalne ja tal ei ole enam mingit põhjust ei oma tööjõu ega turgude mõttes hoolitseda selle eest, et tal on oma rahvusriigis olemas see baas. Turg on globaalne, tööjõuturg samuti ja see... Bismarck ei kõlba enam. No selge, loomulikult siin on tarvis leida uued lahendused ja uued sotsiaalsed tasakaalustusmehanismid, sest et niimoodi väga kaua edasi kesta ei saa, aga just need lõhed, et mis on normaalne selline ühiskond, kus on vastuolu rikaste vaeste vahel ja üritatakse luua laia keskklassi, siis tänapäeva need vastuolud on märksa sellised järsemad ja jaotus on hoopis teissugune. Mul on meidi konservatiiv-liberaalsem analüüs, siis ma üritan ajaloosi ja sisse tuba natukene ja vähem ideoloogiline võibolla, kui siuke on asja võimalik. Aga teatud mõttes on ajalugu tulnud nagu täisringi, käinud ära. Meie mõistes heaolu riik enda esimeste meetmetega vaeste ja hädaliste ja nii edasi ja vanade aitamiseks. Selle juured on tegelikult kusagil 16. sajandi lõpus Inglismaal. Ja neid asju tehti hoopis teissuguselt positsioonilt. Marx ei olnud veel isegi sära, ma ei tea, piimamehe silmades, eks ja nii edasi. Aga tagasi võime viia selle mehaanika nendesse meetmetesse, mida siis rakendati ja nende meetmete mõte oli teatud mõttes legitimiseerida võimu. Ehk siis hoida ära situatsioon, kus massid läheksid käest välja või noetame kontrolli alt välja. See on nüüd selline marksistlik analüüs, teispidi on võimalik mõelda, et tegemist oli riigi stabiliseerimisega, eks täiesti pragmaatiliselt. Siis tuli mingi tsükkel, kus olid ideoloogiad, kus inimene kui selline muutus teeluseks, kõik olime võrdsed, kõik olime, raha oli põhimõtteliselt selline ajaline mööduv nähtus, ma ei tea, Star Treki, kes vaatab, teab, et seal ei olegi sularaha, eks, ja Leninit on lugenud, teab, ülimdemokraatia. Või kes on Marksi lugenud, eks, et hommikul teeme ühte asja, lõunajal teistesse ja üldse. See oli utopistidele omane. Ja Marksi on olnud utopist, aga siin oli oma, et selline väga humanism viidud äärmusse, kus inimene oli kõik, mis maksis ja kõik ülejäänu oli kõrvaline. Ja selle pealt loodi ka see sama heaolu riik. Seal oli muidugi pragmaatilise mõte, et ma sellega ei vaidle, aga see illusioon on tänaseks kadunud ja see illusioon tipnes 70. aastatel kusagil asjaoludega, kus Suurbritannias ja Ühendriikides võeti näiteks investeeringutelt teatud hetkelt maksu, mis oli 95%. George Harrison, Beatle laulis kunagi, et mulle üks riigil 19, eks? Ja nii edasi. Ja me oleme jõudnud tagasi sellesse situatsiooni, kus on aru saadud, et riik ei jõua maksta selle kõige eest, mis on lubatud inimesele ja vaikselt on hakatud siis inimesest loobuma. Ja selle sama loogika juurde tullud tagasi, mis oli 16. sajand, ehk siis kõik see sotsiaalsfäär on meil nii-öelda see ohutusvõrgustik, millest allapoole ideaalis keegi ei lange, mis isegi ei toimi, ma olen sellega ka täiesti nõus, aga selle asja loogika on muutunud. Ja minu arvates see ei tule ettenähtavast tulevikust tagasi selle inimliku, humanistliku sotsiaaldemokraati juurde. See, millest me räägime teatud mõttes, on sotsiaaldemokraatia lõpukriis. See ei ole võib-olla mitte kõige parem koht saate lõpetamiseks, aga me vist peame seda tegema selleks, et järgmine kord jätkata.
ja muidugi sellel on üks eeldus veel, et loodame, et maailm ei ole kahe nädala pärast hulluks läinud, et me ikka neid teemasid saame siin käsitleda. Ka see on lõppkokkuvõttes rahvusvahelise õiguse ja demokraatia küsimus, millest me ilmselt peaksime järgmine kord tõsisemalt rääkima. Aitäh teile vaatamast. Head õhtut.